Este día legal actor Edu Manzano kenta corre para senador para na este Mayo 9 eleksyon para man kampanya. Na programa del Dateline Teleradio habla si Manzano pasa el ley na Senado concierne aumento trabajo para del nación. Fuera na trabajo importante según con él para tiene buen facilidad de comunicación y hace subir el sistema de educación. Plataforma ko is yung trabaho. Gusto ko sanang sabihin bilang isang Pilipino na maunlad, progresibo ang Pilipinas. Pero paano mo sa